Ia video-de ian na·songna da·o successful candidate-rangko mesokna amenga. Ia kamara ian West Garo Hills-o kam nakatgipa ong·a. DSC-o, ian District Selection Committee-o. Ian na·song nikenga. Ia kamara, ian na·songna search ka·atenga. Ian post name surveillance worker ong·a. Ian post name. Aro ia kamni department-ara, ian na·song nikenga. Ia search ka·bo name nibo. Ian District Medical and Health Officer ong·a. Ian department-ara. Dikimna ia kamara 2020 nakata. 2020-ni advertisement ong·a ia. Ia search ka·bo name nibo. Jemangan ia kamna galachim, uamangni ian selected candidate-rang ba successful candidate-rang. Ia na·song bimingko nikenga. Iarang ong·a ia kamko man·giparangni biming. Ian Smith Manina Marak, Sri Tewil Dijar D Sangma, iarang nikenga. Brian Daryl CS Momin, Bitu A Sangma, Tengkam D Shira, Louis K Sangma, Twinkle CS Marak, Mukhum CS Marak, Christilian D Shira, Lubina G Momin, Prinda C Marak, aro Samat A Sangma, Latwin R Sangma, Amusa N Sangma, Chirikam M Marak, Lari Latto R Marak, aro Dian Grozia G Momin, iarangan ong·a ia kamko man·giparang. Iarangan successful candidate ong·a. Haida saoba saobarangde iarangan nang·ni ripeng ong·engkon ine anga chanchia. Saoba saobarangde ma·sienggen ia kamna apply ka·giparangko aro ia kamna jekon ia successful ong·gipa manderangko. Ia successful manderangni address-kode iano mention ka·ja. Indiba bimingkosa iano mention ka·a, jerangan ia kamko man·achim. Aro iaban minggipin kamna successful ong·gipa candidate-ni biming. Ia na·song nikenga. Ia kamba ian Meghalaya West Garo Hills DSC-o kam nakatgipa ong·achim. Ian District Selection Committee-o. Ian ong·a circle ka·gipako name nibo, ian Sri Betler R Reang ong·a. Ia kamko man·gipa. Ia kamni post-ara ian laboratory assistant ong·a. Circle ka·gipako name nibo. Ian post name ian laboratory assistant ong·a. Ia kamni department ian na·song nikenga, Superintendent Tura Civil Hospital. Ian department ong·a.